Нэгэ наһан нэмэжэ ерэбэш даа. Угай заншалаар угтабабди даа. Арад зоноо амаршалнаб даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Танай анхаралда 1959 оной гахай жэлдэ орон дэлхэй дээрэ мүндэлэн гарагшадай зүгһөө «Сагаан һарын амаршалга» гэһэн видеоролик харахыетнай уринабди. Саһа шүргэн хадаржа, Сагаалгамнай морилбо. Боди сэдьхэл дэлгэржэ, буян хэшэг мүнхэрбэ. Дээдэ тэнгэриһээ заяатай, дэлхэйдэ баян жаргалтай, энхэ тайбан буряад арадтаа Сагаалгамнай буужа ерэбэ. Мүнхэ шэдиин үреэлтэй, зүрхэн тарниин адистай арад зон, шэнэ жэлээр, шэнын нэгэнээр! Аргалаа тулижа, гал гуламтаяа бадараагаад, арһан дэгэлээ үмдэжэ, бэеэ дулаасуулаад, аарсаа уужа, хотоо халаагаад, адуунай арьбанта эдижэ, шадал ороод, һүнэй архиһаа орон дэлхэйдээ үргөөд, үри хүүгэдтээ уг гарбалаа заагаад, алтан дэлхэйнгээ шарай хаража, дуугаа дуулалдажа ябаһан түни түбшэн, тэнигэр уужам буряад арадтаа, нютагайхидтаа Сагаан һарын амар мэндэ! болодог, мүртэ шонын мүрсэ тулдаг, буга ураа мэргэн ураатай, шара тугтай шарай домогтой. Хохо худагаараа мунта зурадаг, хара тугтай харган номог. Одын мяханда хүбэлдэн зөөрэй, зоошхын нягтада хүбэлдэн зөөрэй, уран мүрөө харгалаагүй, ая замгаа табюулаагүй, хара мэргэн ураатай, боро тугтай бодонгууд. Альбан хүн хара торгошо, улаан шүлжэниие урдаа оруулдаггүй, эльбэн тогоондо дүрэтэй, альбан омог. Харай мяханда хадаагүй, хаанай ахида һогтоогүй, олгоо тарюун хаангууд. Аганай Мэсэгын алдар суурь манда гэлэй, ашата габьяа заяаниинь арад зондоо шэнги гэлэй. Хун шубуун гарбалнай, хуһан модон сэрэгэмнай, амгалан энхын оршолон, Ага буряад араднай. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ аха захатан, аяар харата аба эжынэр, үетэн нүхэд, уралга ёһо залуушуул. Нютаг зоной шарай урин гэдэг ёһоор, та алантуя энэ һайхан үдэр, шара шарай гахай жэлэй газар дэлхэйдэмнай буза ерэһэн баяраар нютагайнгаа соёлой байшан сугларжа золгоһондоо аргагүй баяртай байһанаа мэдүүлнэбди. Хүндэтэ нютагайхид, бидэ мүнөөдэр альгаа холотороо ажал хэжэ, хүлһөө гаратараа хүдэлмэри хэжэ, байдалыем зохёон табиһан нютагайнгаа үндэр аха захатанаа Сагаан һараар амаршалжа, хүхэ номин хадагаар золгожо, үнэн зүрхэнэй үреэл баринабди. Жаргалта наһанай жабхаланта оройдонь гаража, үндэр наһанай үүдэ шэлэбэлтэ, жэгтэйхэн наһанай жэргэнэн түргэн ерээшье һаань, жэгүүр дүүрэн жэбжэгэр замдаа угтабалта. Анхаран үргэхэ хүбүүд, басагад, хүрьгэд, бэреэд баялигтай, хоншуухан үнэртэй аша зээрэниие таалаха жаргалтай, жэбжэгэр сарюун энэл зандаа жэгдэ амгалан һуухатнай болтогой. Үльгэр түүхын үнсэг дээрэ үлыен гаража, үбгэ эсэгын үргэн ябаһан үреэл хүндэлжэ, үндэр түрэлдөө, үүдэндөө хүрмэ үргэл баринабди. Үүдэндээ ерэһэн үреэлтэ жэлээ угтан баясанабди. Табан шара мэнгэтэй, эрдэм ухаагаар шударгы, бэлиг ехэтэй, 61-эй жэл оруулжа ябаһан, ара сагаан шулуутайн гахай жэлтэн, газар дэлхэйнгээ аршаан булагһаа, ая ганга арса жодоогой хангалһаа, нара һарын хурса элшэһээ, сагаан эдеэнэй дээжэһээ, буряад һайхан сэдьхэлһээ мүндэлэн гараһан ирагуу дуунуудаа, хатар наадаяа та олондоо бэлэг болгон барихамнай. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Эзэн Чингисэй энхэ һайхан тоонто үлгы, Онон хатанай элдин хоймор уужам талаар, Бальжан хатанай гуниг дуунай уянга зэдэлэн, Бабжа-Барас баатар хүбүүнэй һүлдэ шэнгээһэн, Ага нютагай Алхана сахюусатай ажалша малша та бүгэдэндөө Сагаан һарын амар мэндэ! Хүхэн мүнхэ тэнгэриеэ, хүжэ алтан дэлхэйгээ хүн бүхэн хүндэлжэ, оршон газар нютагнай, орон түбэмнай һалбархань болтогой. Үдэжэ ябаа залуушуулнай үдэр бүрингөө оролдолгоор үндэр амжалтануудые туйлажа, охин дундаа бадаран, ошо сасаран гэрэлтэжэ, орон түбһөө суурхахань болтогой. Эрдэни шухаг хоморой энээхэн ганса наһаяа эхэнэр бүһэтэн хоюулаа эбтэй эмхитэйгээр эдлэжэ, архи, тамхи, һалхин, абьяас хорлолдо абтангүй, хүгшэднай үргүүһэ һайтай, бултадаа элүүр бэетэй, али тэгшэ хэшэгтэй, бурхантай, буянтай, амар жаргал эдлэхэнь болтогой. бултыемнай бурхан хаража, буян һүзэгэй ашаар байдалнай ерэхэ дээдэ байгшаһаа дээшээ оршохонь болтогой. Амар хадаашье буряад зон алаг зүрхэеэ аялга дуунтай, хүгжэм хатартай, уран үгэтэй холбожо, аба эжын нангин буса тоонтодо хии морин болгон хиисхүүлдэг. Булһан хоёр гэзэгээ бусагаал ерээ. Бүдүүн хэрээ унаһан малшан абам хаанааб? Бүхэли үдэрөө сүлөөгүй эжым хөөрхы алимһаа. Холын холоһоо һанабадам, хото гараһан тоонтоёо бууралтан гэзэгээ бусагаал ерээ. Һаруул нюдым мартаагүй, эхин дурам хаанаб? Хаанашье дахин олдоогүй халуун зүрхэн алимһаа. Аяар холоһоо ерэбэдэ, амин үлгы тоонтоёо һаншаг сагаан гэзэгээ бусагаал ерээ. Абын шарай һануулаад, ахамай урмаа эльгэм гоёор дуулаһаа, эгэшэм яагаашье урмаа. Бусаха нютагтаа танилһан балшар наһам хаанаб? Хаанашье дахин олдоогүй үетэн нүхэд алимһаа. Үетэн нүхэд нютагтаа. наһанай жаргал асарһан эжы абаяа һанан дурсан баярые хүргэе. Бууралхан эжынгээ номгохон нюдые баяраар билтарган байгаа гүбди нэгэтэшье, даруухан абынгаа нюусахан хүсэлые дууһыень харюулаад үзөө гүбди нэгэтэшье. Ашата эхын арюун сэдьхэл, эхэ хүнэй этигэлһээ, изагуур угай алтан түлхюур, эхэ хүнэй мэдэлһээ. Хайрата эсэгын халуун дуран, эсэгэ хүнэй хүсэлһөө, наһанай жолоо, эрэ хүнэй мэдэлһээ. Абын һэшхэл энжэ сэнэг бэлэг бэлэй. Абын һэшхэл найман үеымнай найдал болоол. Эжын сэдьхэл энхэ золоймнай эхин бэлэйл. Эжын сэдьхэл найман зүгэймнай юрөөл болоол. Аба эжымнай алтан нарамнай, мүнхэ һарамнай, мүнхэ зуламнай, амтан уһамнай, ашата тоонтомнай. Нараяа мүнхэлхэл гэһэндэл наран тээшээ жүдхэһэн талын хонхо сэсэгтэ таһар һайса сабшуулбашье, үриеэ тэжээхын түлөөдэ, нэрэеэ сахихын нүлөөдэ хэтэдээ амиды зандаа һалирна эхэ замдаа. Агуу дэлхэймнай хүсэн, арюухан замаймнай мүшэн. Аба эжымнай молор таламнай, малша араднай, манай заншалнай, угай соломнай, уян сэдьхэлнай. Холын дээдэ орондошье һаа, хүндыемнай угтажа абахал байха. Хүүгэдни һайн ябана гэжэ хүхижэ баһал баярлахал байха. Аба эжымнай энхэ байдалнай, этигэл найдалнай, эрдэни һэшхэлнай, элбэг хэшэгнай, эдлэхэ буяннай. Хаанашье байһан эжы абаяа хүндэлжэ бултадаа ябаял даа. Хүн бэеымнай бэлэглэһэн һүгэдэхэ гансахан бурхамнай л ха юм. нютагайхид, мүнөө Сагаан һарын үдэрнүүдтэ хаа хаанагүй Гэсэр дангина гэһэн мүрысөөнүүд үнгэргэгдэнэ. Манайшье тайзан дээрэ мүнөөдэр нютагтамнай холын ойроһоо дангинар ерээд байна. Халуун альга ташалгаар угтаябди. Тайзан дээрэмнай Эшэрэн дангина. Халуунаар угтаябди, Эшэрэн дангинамнай ехэ аяга эрхэжэ, олон зонһоо эшэжэ ябана. За, мүнөө тайзан дээрэмнай Шуран дангиные хүхюутэйгээр угтаябди. За, манай мүрысөөндэ хабаадахаяа баһал Мартамхай дангина мартангүйгөөр хабаадахаяа ерээд байна. Халуун альга ташалгаар угтая. Ой, энэмнай гуталаа мартаад ябажа байба. Халуун альга ташалгаар Мартамхай дангиные амаршалаябди, мартангүйгөөр мүрысөөндэмнай хабаадажа ерэһэниинь. Мүнөө Деловой дангиные угтая. Шэтэ хотоһоо зорюута Деловой дангина ерэбэ буужа. Халуун альга ташалгаар угтая даа. Шулуутаймнай тайзан дээрэ баһал Томоотой дангиные угтая. Томоотой дангиные томоотойгоор угтаябди. За, мүнөө хүхюутэйгээр Хүхюу дангиные угтая. Ямар хүхюутэй дангина гээшэб? Хүхюу гээшэнь, согтой зугаатай гээшэнь. Альга ташалганда ехэл дуратайхан зогсожо байна. За, мүнөө тайзан дээрэмнай Гоёмсуу дангина. Халуун альга ташалгаар угтая. Гоёмсуу дангина ерээд ябана. Гоёмсуу дангиные халуунаар угтая. Мүнөөдэр энэ гоё һайхан хүхюутэй зугаатай найр наадандамнай баһал Энеэрэн дангина ерээд байна. Халуун альга ташалгаар угтая. Аяар холо Шэтэ хотоһоо Энеэрэн дангина буужа ерээд байна. За, үшөө дахин эдэ гоё һайхан дангинарта халуун альга ташалга бэлэглэе. За, хойто тээдэ баһал хүлеэн абахаяа бэлэн байна, мэдүүлье. Зүрхэ сэдьхэлыем хүлгөө гээшэ, нюдэн соошни шэнгэнэб. Хурал дээрэшни хэлэнэб, энэ дуугаа шамда зорюулнаб. Инагнайгаа шагнажа, эрилдэ тамтайгаа хатаржа, ирагуу дуунай аялга доро тэбэрижэ, хоюулаа байхабди сугтаа, омогорхон инагни шамхандаа, халуун дураяа мэдүүлхэб даа. Би урин налгай шарайш харахадаа, би үнэн зүрхэнһөө дурланаб шамда. Хотын гэрэлтэй гудамжаар хоюулаа алхан ябаял, холын одо мүшэд руу зорёол. Инагни намайгаа шагнажа, эрилдэ тамтайгаа хатаржа, ирагуу дуунай аялга доро тэбэрижэ, хоюулаа байхабди сугтаа, омогорхон инагни шамхандаа, халуун дураяа мэдүүлхэб даа. Инагни намайгаа шагнажа, эрилдэ тамтайгаа хатаржа, ирагуу дуунай аялга доро тэбэрижэ, хоюулаа байхабди сугтаа, омогорхон инагни шамхандаа, халуун дураяа мэдүүлхэб даа. Инагни намайгаа шагнажа, эрилдэ тамтайгаа хатаржа, ирагуу дуунай аялга доро тэбэрижэ, хоюулаа байхабди сугтаа, омогорхон инагни шамхандаа, халуун дураяа мэдүүлхэб даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар, нютагайхид! Түрэл нютагаа шэлэдэггүй юм. Тэрээхэн лэ нэгэтэ унаһан газарынь тоонтонь боложо мүнхэрдэг юм. Мэндэ, нютагайхид. Агаһаа хойшоо харахадам, аршаантай булагтай нютагни, альган дээрээ тэнжээһэн абын нютаг Шулуутайл. Эжэлүүдгүй гуниг түрүүлэн, эрьехээ һанадаг нютагни, энхэрэн намайгаа эрхэлүүлһэн эжым нютаг Шулуутайл. Уянгым һабагша татаһан улаан хада сахюусан, үреэлэн намайгаа дэмжэһэн үетэнэйм нютаг Шулуутайл. Түби дэлхэй дээрэ түрэһэн гансахан нютагни, түбэһэндэ бэрхэ арад зонтой түрхэмүүдэйм нютаг Шулуутайл. Он жэлэй ошохо бүри ойлгоноб даа шамайгаа, нютагни. Нютагайм хии морин хододоо намилзан байг лэ дээшээ. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ, ухаан дээрээ ухаан нэмэжэ, гахар зузаан гахайда түбшэн даруу зантай, ажалаа жолоо болгожо, амжалтаа шэмэг болгожо ябахамнай болтогой. Газрын холоос хэрэгсэн машида эрдэнийн хүлэгмэн, арьда жигүүрэн дэвсэн хүчит эрмэг богцууд. Эреэн нумаан эвшээсэн эрхы мэргэн харбаашад, эрхэг монгол түмнимэн, эрын гурбан наадамэн. Эрхэг монгол түмнимэн, эрын гурбан наадамэн. Гуйци гуйнан тэгшэрсэн Монголын дэлгэр оромнай, түмэн жэнжээр эшгэлсэн морин хуурын аялгуумай. Эрхэм даян одо, эртны түүхэтэй гүрэмнай, эзэн Чингисийн нютаг байх монгол наадам нюуцай. Эзэн Чингисийн нютаг байх монгол наадам нюуцай. Амгалан төрийн ажлаа хурдан янзаар хиймээр. Ариг түрүүгээ сарвчлах монгол. Алтан тоосоо тэнгэрт өргөх эрэмгэн хүлэгмэн. Асар дэлхийн заяатай ардын сайхан наадамнай. Зун зунаар үлээсэн Монголын цэнхэр салхимин, зулай үнсэж ивээсэн Монголын хүхтэн гэрмин. Жаран жарганы бадагтай монгол хэмээх уласмин, жаргалын өлзий бүрдсэн Монголын дэлгэр түмэмнай. Жаргалын өлзий бүрдсэн Монголын дэлгэр түмэмнай. Тэнтэрч байгаач таанад, Монголын уудам нютагмин, тиигэжэ заяан нютаг, Монголын эх гүрэмнай. Хүннү гүрэнэй эгшэлтэй, Хөх тэнгэрийн абшагтай, эзэн Чингисийн нютагт байх монгол наадам минүүзэй. Эзэн Чингисийн нютагт байх монгол наадам минүүзэй. Амгалан төрийн ажлаа хурдан янзаар хиймээр. Ариг түрүүгээ сарвчлах монгол. Алтан тоосоо тэнгэрт өргөх эрмэг хүлэгмин. Асар дэлхийн заяатай ардын сайхан наадамнай. Амгалан төрийн шошог ардын наадамнай. Ариг эзэж мөн баясах монгол түмэмнай. Мухаршангүй ургагшаг тэнгэр заяамнай. Эзэн Чингисийн нютагт байх монгол наадамнай. Үхибүүн ябаһан наһаяа үүлэнэй нүүдэлдэ жэшэнэб. Залуу ябаһан наһаяа зугаада ехэл бодоноб. Ошоһон жэлнүүдэй оёорһоо өөрынгөө хэһэн хэрэгүүдые орооһон мэтээр суглуулан, онсо бодолнуудта абтанаб. Хүнэй наһанай харгыда хүхин сэнгэхэ хаһа байнал. Хүндэлэн табигдаһан модонһоо хүнтэрэн унаха ушар байнал. Элдэб байдалай хажуугаар эреэлэн ябадаг хүнүүд байнал. Энеэлдэн хүхилдэхын хажуугаар эбтэй һууха арад байнал. Дээрэһээ үгтэһэн наһаяа дэмыдэ бүүхэн бүүнгэргүүжэбди. дэлхэйдэ ябаһан сагтаа дээрэлхэжэ, хүндэ бү ябуужабди. Уужам һайхан сэдьхэлтэй, ухаан бодолоор сэбэрхэн аад, олониие хүндэлэн хайрлаха улад замдатнай дайралдаһай даа. Байгаа юртэмсын эрьесэ бүри түргөөр гүйнэ гү, али минии һанаанда алхасань түргэхэн болоо гү? Мянга жэлдэ мүнхэ дорюун, мүнгэн мэтэ ялалзан, арюун сарюун, амгалан тайбан, аза талаантай, алдар солотой ажаһуухамнай болтогой. Клуб үнгэтэй хүбүүн даа. Гринэгээр дүүрэн бүхы танилнуудаа бултанһаа һанашалаа. Намда мүнгэ һургаха болдоногүй, ойлгоно. Кризис. Кризис боложо байна. Судьяда присуд гээд бүхы юумэ дабаад ошохо асуудал. Оройдоо нэгэ һара түлөөгүй юм шэнги. Юу? Юун гэжэ өөрыгөө худалдаг гээшэб? Юун гэжэ хэлэдэг гээшэб? Намайе худалдажа абагты, арад зон! Намайе худалдажа абагты гэдэг, хүгшэн. Хуашан зайнуудта скелет ямар байдаг юм гэжэ харуулхат. Манайда оёһон жилетшье байха, куртка, хантуулга байха. Энэ заяа худалдана гү? Үгы, яахадаа байшаа гэжэ зөөрөө. Би үбгэжөөлэм хаана. Үбгэжөөлэм зөөртөө байдаггүй юм гү? Тэрэ янзамнай баняда ороод, тэрэ зөөрөө гээгээд ерэшөө. Хойшо юумые ямар дайсаниинь абашадаг юм бэ? Энэшни арһан гү даа? Арһан байха ёһотой. Хитадай бэшэ гү? Бэшэ, бэшэ. Росси гүрэндэ мүндэлһэн. Тэрэ холохон эдлэһэн зөөрэй бэшэ гү? Бэшэ, бэшэ. Орой элһэхэ сүлөө болодоггүй. Үдэр һүни ажалдаа ябадаг, айхабтар сүлөө ажалтай хүн. Элһэхэшье саг болодоггүй. Энэ юундэб муугаар хардаг юм бэ? Энэ зөөрыешье барижа шэнжэлжэ үзэхэ байгаа. Оо, юун гэдэг гээшэб? Энэ зоной хаража байхада барижа үзэхэ юм гэжэ гү? Кредитээ түлэхэ намда мүнгэ хэрэгтэй. 3750 түхэриг. Яашье мүнгэ сэнгэлдэ, хүгшэн. Хүгшэн, хүгшэн, байгыт даа. Сэнгээ буулгуушье, угаагуушье абыт даа. Хэдыгээр угаабта, хүгшэн? 2000-аар хамаа угаабди. Яаһан, барма. Яаһан мүнгэ сэнгэлдэ, хүгшэн. Яаһан. Барма. Энээниие шарган дүрбэшэгүй. Энэ рынокһоо облогоо санагаад барь. Аягүй юм, муу хөөрөөтэй болошоо. Барма. Аягүй байшаа даа. Үнэгүйгөөр абахал байгаа. Угаахал гэжэл байна даа. Абыт даа 2000-аар. Үгы, баяе. Яагаад гэсэгэнтэ, хүгшэн. Би рынок дээрэ 900 түхэригөөр хэлэ дэрмээнь олохоб. Абахам, ябахамни. Юу? Привет гэжэ гү? Охин дундаа ябаһан үемни алимша. Тэрэнгиин үнгөөр һалбараад хагдарһан түрүүшын дурамни хаанабши? Ямнай баруун тайза эргэлээд, холхойдон хүршэнхимнай һуудаг юм. Хүршэмнай эрхэ ганса басаганиинь хүбүүдэй дүрые татадаг юм. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дүрые татанал даа. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дүрые татанал даа. Үдэшэлэн газаада һуухадаа, хүлеэнэб хүршэйнгөө басагые. Үнеэндэ ошохыень харамсаараа, дахаад лэ ошоноб хойноһоонь. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дүрые татанал даа. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дүрые татанал даа. Басаганай халуухан зүрхые буляагаар хүхюутэй жаргалтайб би. Хорёохон наһандаа дурлалаамни, ханилжа һууял даа хоюулаа. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, ханилжа һууял даа хоюулаа. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, ханилжа һууял даа хоюулаа. Үрүмэчи өрүн курдук, аргыжан керэ халаан курдук, кэнэрүүлээ кымыс курдук, кэнгэл санаа кымын курдук, жолоосоо кэргэдээрээ, жорон тутан дагастылар, оюу жаргаа тиирэн сэлэр, оорюктэн кирдилэр, ногоон лабаа илилэр, жолооройдон кристилэр, үөрэ сэбэр санаабар, алаастайлаа илгэнээр. Бада Эсэгэ нэгэтэ буряадай энэрхэг дулаан эрдэни, энхэ мүнхын тэмдэг энгэртэй дэгэлээ үмдэжэ, эхэ хэлэеэ түүрээе. Түрэл буряад арадайнгаа түүхэ баян шэмэгтэй торгон дэгэлээ үмдэжэ, тооробшо малгайнгаа оройдо дэнзэ залаа хиидхүүлһэн долоон шүрэ һанжуургатай, даруулга һиихэ туйбатай, дүрбэн тээгэй гуутай, хээ шэрбэл туламтай, хүлэр мүнгэн гарьхатай, хоргой торгон үмэдхэлтэй, хүгтэй хүхюун дангина. Заншал ехэ буряадай залуурга заһалай үмэдхэл, зол жаргалай тэмдэг залаатай малгайгаа үмдэжэ, зэргэлжэ хүтэрэлдэн зугаалая. Ууган түрэл буряадай үндэһэн заншалай хубсаһан, уран гарай бүтээл уужатай дэгэлээ үмдэжэ, уянгата дуугаа аянгалая. Эртэ сагһаа эхитэй, урдан сагһаа удхатай, уг удабаа үргэһэн урлагайнгаа эгээл эрхим Урлалайнгаа эгээл эрхим дээжые та бүгэдэндэ, нютагайхидта, Сагаан һарын нюдэнэй хужар болгон эмхидхэгшэ Вера Чимитдоржиева. Улаан залаагаа хиидхүүлжэ, буряад дэгэлээ үмдэжэ, урма зоригоо бадаруулжа, уян сагаан сэдьхэлтэй, буянтай, хэшэгтэй, үнэр баян ябаял. Энхэ Баян буряад нютагтамнай баатар хүбүүд байхала, уузам буряад нютагтамнай уян нугархай басагад байхала. Гал носоожо, зула бадараагааб. Миин бэшэ, өөрынгөө харгы арюудхажа, һанаһан хэрэгүүдэйнгээ бүтэхын түлөө зула бадараагааб. Түрэлхидэйнгээ түлөө, дүү хүбүүдэйм, дүү басагадайм, эгэшэ ахануудайм харгынуудынь ямаршье һаалтагүй байг лэ гэжэ зула бадараагааб. Хүн бүхэнэй түлөө, бэе бэедээ эбтэй, гамтай ябахын түлөө зула бадараагааб. Залуушуулай түлөө ехэ харгыда һайн ябахыень, наһанайнгаа зүб харгы шэлэхыень, сэдьхэлдээ таарама ажалтай болохыень, зориһон зорилгодоо хүрэжэ ерэхыень, төөрижэ, таамаг ябахагүйн түлөө зула бадараагааб. Түрэһэн нютагайнгаа түлөө жэл бүри сэсэг ногоотой, таряатай, үлир мойһоороо, уһаараа баян, зоноороо элүүр энхэ һуужа, үгөөрөө ойлголсожо байхын түлөө зула бадараагааб. Мүнхэ зула бадарна. Ябаһан харгымни харагдана. Ошохо газараа мэдэнэб. Һанаһан хэрэгүүдни урагшатай байха гэжэ этигэнэб. Сэдьхэлһээ гараһан годлимни зорилгоо олохо. Намдаа, тандаа баяр жаргал олгохо. Гаража байһан шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үржэлтэй байг лэ. Хото хүдөө нютаг бүхэндэ хонин түлэй сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Нохой жэлээ үдэшэжэ, гахай жэлээ угтажа, алас холын үсэндэл ялагар, алтан наранай элшэдэл сасаран, амгалан байдалтай, дуран мэтэ мүнхэ, дүлэн мэтэ ошотон ябыт даа. Ган гэхэгүй, гарзагүй, гуламта һэргээн һуугыт даа. Тарган тобир, элбэг дэлбэг өөхэ тоһотой, Талха таряанай ургасын дүүрэн амбаартай, заяанай одото олон хүүгэдэй һүлдэтэй, замбуулин юртэмсын мандалын адистай, нюргандаа аза талаанай арьбан ашаатай, Намсарайн баян хэшэг далга бэлэгтэй, шара шорой гахай жэлнай мандаха болтогой. Бууза ерэһэн гахай жэлэй угтамжын харалга наадыемнай хамһалсан, бэлдэлсэһэн Светлана Дагбаевна Базаровада, Галсандоржиева Саялма Сергеевнада хани халуун баяр хүргэнэбди. Унтаршагүй гуламтатай, олон зоной дунда тэгшэ һайхан һуугты. Үргэн сагаан дэлхэй дээрэ энхэ һайхан жаргалтай, үритэй, бэетэй, үнэр баян жаргагты. Хүндэтэ нютагаархин, хатар наадыемнай анхаралтайгаар хаража, хүндэтэйгээр хүлеэжэ абаһандатнай хани халуун баярые хүргөөд, дахин уулзатараа баяртай. Шуудан яагааб.